दोस्तों ये y12 मॉडल है। उसका प्रॉब्लम है, देखिए उसका प्रॉब्लम पूरा डिस्प्ले चला गया है, डिस्प्ले टच दोनों चला गया है। इसका कॉम्बो रिप्लेसमेंट करेगा, इसको लेके आया है। इसका डिस्प्ले कॉम्बो रिप्लेसमेंट करेगा। उसका Vivo y12 मॉडल है। वीडियो को लास्ट तक देखिए कैसे रिप्लेसमेंट करता हूँ। Vivo y12 मॉडल है, वीडियो को लास्ट तक देखिए। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move.
make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only
वर्किंग कंडीशन में हो गया है, इसको रिप्लेसमेंट हो गया है। देखिए अच्छा से वर्किंग कर रहा है। इसका कॉम्बो रिप्लेसमेंट किया। मैं से रोज़ वीडियो डालता हूँ। वीडियो को देख के अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू। देखिए दोस्तों ये पूरा अच्छा से वर्किंग कर रहा है, पूरा अच्छा रेस्पॉन्स दिया है। देखिए मैं उसका टाइपिंग कर रहा हूँ, बहुत अच्छा से वर्किंग कर रहा है। वीडियो को देख के लाइक कीजिए। थैंक यू।